Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphai ou. Akhe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang khupor the thaisu sa ye khnari choungmo khupor khe bo sei. Chung bo tuisama wo mini hojagiri khe man bai ye chung joto preparation lalai ye taoh mini hojagiri bai ye chung date khuikhlai lai ha. Tini yo chung joto BYBA bajama bai khe para ni brouh bai khe chini joto se chini oro elaka tongnai chini join bajama la se tini chung date khuikhlai lai ha. Buskang November ni 5 tarik, 6 tarik, bar khubu Sonibar, Roibar. First week yo bodei khe no date khuikhlai lai ha. Akhe mi chung joto chini Tripura kho tongnai joto se chini takhu khu, chini Bru jati rao no oro phai ye participate khe phainai, phai ye maising phainai joto no kaba ou. Tei bo ni khuiphi ye Assam state yo tongnai, Mizoram state yo tongnai, khe tei chung maising ya ma zaga tong tongnai rao pho joto no phai ye bo mini hojagiri yo phai ye, joto no phai ye maising phainai brao no pho kabo phi ja ou. Khe bo ye tre kau khe bo no chung mini hojagiri hingmo ni kauthai khe tma hing khe, lai thanngnai chini hojagiri rao wo chung bangma chini problem nuh ou. Hojagiri somoi khe watoi phai ou, ta sede nouhba phai ou, bethe khe problem ou, amo ye thanngnai rao pho problem ou, khe aro chini bangma khokchimo thanng ou hing khe, pa brouh le naimchumodi pho nuhpai ya, khe chungmodi pho no success pai ya khe bo ye. Khe abo ni sing yo taoh wo chung bo chini elaka ni joto takhu khu mma-mpha houhgra zagra tongnai joto brao brouh rao pho no zaga wo ong ya bo ye, thanng ni mai ya bo ye. Oro chung para kho area wo khe khe chini mma-mpha mchoi mchu joto pho oro program phai ye naiphai maimo dei hing ye bono to chung hojagiri, mini hojagiri ma khuisalai ou. Are bo mini hojagiri khemo khe bo se chung kauthai khe bo khe ou chini mini hojagiri hingmo ni main reason khe chung chini jati rao no bini program rao thanng ye, bini Kali Puja hing pho ongthou, Durga Puja pho ongthou, tre mainai Nagor Dula pho ongthou, bodei rao thanng ye, chini brouh rao thanng ye, bini jati bai khe ye, chung no naislehmo dei khe khe ou, bini mchumo dei khe ou, chung no je mede khokchi khokphi khe ou, amo bo ye, ade rao thanng ye, chini jati rao no thanng ye, khokchui tongmo ni baoh ye. Ade rao pho tre ta thanng si thou hingmo ni baoh ye se chung bodei ma chung chini chung wo chung salai ye, bo program no ma tuisa ou. Aro bo se chini brouh no joto no chung ma saimo khe, boro no joto phai le nai, tre bini program no thanng le, khokchui khokphi ta sari bini nung cháphi pho chung no khokchui rimo ni baoh ye. Chung jate chung chini chung kaham kaham khe ye, boro nung chánai kroi, boro kunu bahlai tulai khe chung kaham khe khe mai nai hing joto no pasai ou. Khe abo ni khui ye, chung joto chini, joto suh chini area wo chini political tangnai pho ongthou, non political pho ongthou, dormo tangnai pho ongthou, joto no pho chung invite khe ou, boro wo chini Christian pho tongnai pho tong ou, Hindu tongnai pho tong ou, akhe political tangnai pho tong ou, joto houhgra no pho chung invite khe ou. Khe chini abo ni khui ye chini pastor tongnai, aokchai tongnai, boido tongnai, bodei rao no phai ye, boro phai ye, brao mai phai nai man bai chung brao no kamo phi ja ou. Khe bo ni khuiphi ye tre chung maising mchumo khe tre chini mma-mpha mchoi mchu bosi gbang khe ye, bura burchouh taoh wo hing thanng khe chole maimo jora tongnai khe bosi ta thanng, bosi 40 bosi 10 sahka rao tongnai tong khe, brao no TV ye chung bai khe khang nuhlai ye, chung no brom ri khruh ye bo program rao pho phai ye, mchang si phainai brao no pho ma kabo phi ou. Aro bai chung joto no chung ringmo le, chini mini hojagiri no chung souhplung khe naima, bo mini hojagiri khemo bai no chung joto chini jati kau bahang mai naima, chung chini chung kthalaimo phnuh naima, boro bahlaimo kroi, tulaimo kroi, chung chini chung kaham kaham khe mini hojagiri no chung kchang kchang khe ye joto chini jati no chung pho, chini tre cultural chini tuisamo phnuh mai naima, chung tre kchu kamai nai bodei ma no se joto no pasaimo le bo se. Aro mo ye sal ni artist rao no pho phai ye tongthai cháthai rao pho chung joto chung jai khe nai. Aro mo ye artist phainai rao no pho chung artist rao singer rao phainai ba panda pho chung pa chung sopai jai khe pai thai ha. Aro mo joto no phailai di, joto no chung kaba ou. Aro mo ye chung bo Dergang Moyol ni YBA thai ya ye chung sara Tripura ni YBA khe central YBA joto no pho chung brom ri ye boro maising phai naima. Khe bo chini mini hojagiri phai ye joto no phai ye, chung no pal ri khruh phai naima, akhe boro wo chung chini chung wo tre chini jati ni haba kamo ma, apho chunglai naima hing ye joto no pho keha chung somoi ri nai chung ma chung ou, are bo ye chung buskang wo pho chung bo mini hojagiri tre next wo pho chung khemaimo na dei, chung abo pho chung chunglai na joto houhgra zagra la sing ye, khe borom sing ye chung joto ta samo, chini state level ni taoh wo chini minister level tong ou, minister rao pho chung ring ou, ADC ni EM tongnai, EM no pho ring ou, chung joto political bo kroi chung. Political pho saya, dormo pho saya, party pho saya, chini kunu chini boro sailaimo kroi, mai khe chini Bru khe Bru chung joto phai nai, khe sudu chini Bru mangthai ya, te Bru pho ro participate khe chinai le, Chakma phung tho, ktal phung tho, joto khe phai mai ou boro chung, keha no pho chung bo khe, chini bo chini Bru maha khemo se chini kroi. Akhe joto no chung ma kabo mo le bo se joto no phai ye boro program phai ye participate khe phai thou. Chini mini Hojagiri ni main kautma le tma hing khe, chung chini chung wo kau baha khe ye, buskang wo chung tre haba kamai naima, chung kaukti kaham lalai naima, chini samung kaham no bini phnuh mai naima. Khe buskang wo taoh wo chini tuilai thanngnai chini houhgra sakhui nang ou, buskang wo mai nang khe chung phoro tre waiha Hojagiri state level phoro da mai de mai no chung bo, bung khe sakhui nang, aro abo dei rao pho sasi ni man bo ye. Nang khe joto houhgra rao no pho request khe ma khe state level Hojagiri pho nang buskang ro da mai phi no abo sasi ni sa point ma khe sem sei. Aro mai je pho abo le mai pho mai ya pho. Taoh wo chung mini Hojagiri no kaham khe khe mai bo se joto no pasaing ou. Boro wo joto sara Tripura ni chini NGO tongnai, YBA tongnai, tre BSCO tongnai, joto student tongnai, joto no phai ye participate khe phai naima. Akhe chini Tripura mangthai ye Assam tongnai, Mizoram tongnai, tre zaga je bung zaga tongnai rao pho phai ye oro participate khe phai mai nai, joto no phai ye oro, chung bai phai ye bkhang baha, yakui ya baha khe phai ye oro program mchang phai nai hing ye, joto no ma kabo, tei wa saphi nai date khe buskang November 5 tarik, 6 tarik, bar khubu, Sonibar, Roibar. Bo suh khe no joto no sa ye, zaga khubu Tuisama, South, zaga khubu South Tuisama ni boro no ongnai bo Burighat field wo. Akhe mo ye bo sa no joto no khakchang ha, bo jono boro no joto no, sal kaham ye boro no, somoi pai ri ha.